Ua loj kawg. Ob tug ntag. Txhob kov. Ob tug, ib tug nyob pem no. Tsis pub pub. Loj tshaj, yog loj tshaj yus li. Noj ntshe qab yus. Ntawd loj tiag. Noj nroj hab yog. Qhov twg ib tug? Dais a? Saib dais a? Txaus taub hau ho. Ub, tsim nyog kawg. Twg tsiab? Ub, nas koj quaj yog. Nas, nas quaj ntawd. Kauv ua yawg. Kauv yawg. Xub noog. Cas yog cov niag qaib ib no. Ib nyuam kaus no li. Zoo nkauj tus kaus no. Zoo nkauj tiag. Teej tiag yom. Tus fan npab no li. Kuv yuav qhov pib tshwm ntawd. Thaij cia, thaij cia, thaij cia. Nkauj tiag tiag. Yog qhov kaus ciaj tus no. Ib niam txiv tus no mom. Peb tug diam ib tug ntawd. Tus ntawd. Ntu no twb yog lawv tsis tso. Ib tug, ib tug ntawd. Peb tug. Cas qw cuag tsis tau pom dua li. Mus zom los zoo no. Yuag yuag hab tus koj. Kuv zaub. Dais ua nkuaj tsis nyob yog. Los kawg dais saum nkuaj saud. Puas yog? Nqa mus laj nyoos thiab yom. Yog niam khiav. Qhov twg dais a? Liab ho. Yog dais tom no los. Peb nyob tuaj dais nyob koj. Tsis muaj dais yog. Thiaj lawm muab nyaib ho. Dab tsi hauv? Liab yog, ub nas yog, nas yog, nas ib tug. Yog no twm yog. Ub, no twm nkauj tiag. Ub, coob coob yog. Txhob kov ruam. Zoo nkauj tiag yom. Nas, peb tus coob coob yog ub hauv. Peb cov liab zoo nkauj yom. Yawg, nquab, yij yawg. Laj yog yij os, yog ko tw ntev. Nas yawg. Nas twm liab li. Cov no yog cov ncuav yawg. Ncuav os. Cas ua tsis tau pom dua li, qw qw vab no. Nraj yawg. Nraj, huam huam yawg. Qaib qus na. Qaib dib. Cov koj yog cov niag noj nyuj. Laj hauv huam teb chaws ib laj zoo no. Noj nyuj. Ub, koj ntsia tus saum haib a. Cov es tib nthuav ko tw es nthuav vuas. Ib tuam koj saib tus saum no haib xwb. Muaj nraj ko taw nkhaus tseev xwb. Koj ntsia tus saum tus las saum haib xwb. Tsis yog hauv huam, noob nyuj. Hauv huam tsis zoo no. Hauv huam cov teb chaws yus teb chaws me me. Tas no na. Dais, qaib sib ncaws thiab. Nraj ho. Nraj tod, tus dawb tod. Noob nyuj ha. Nraj ob tug ib. Cov no lawv yug haj yog nyob txawv teb chaws muaj kwv hais. Cov nraj mas nyob teb chaws no muaj ntau yom. Noj nyuj. Saib dais yog. Dais. Tas lawm. Noj qhuav. Teb chaws no muaj nraum qaub thiab los. Teb chaws no muaj nraum. Peb teb chaws muaj. Cov lawm cov hoob qhaj hoob khiav zoo nkauj yom. Tsis muaj, yog saib puas saib qaib sib ncaws. Lawv muab yog nas, nas twb cov tom ne. Do. No nab hmo na. Ua pem npau, koj los tso los. Tso pem los. Lub qhov haib kawg. Ua lub qhov pob zeb no zoo nkauj kawg. Yog tsis nyob no ne. Ua qhov zoo nkauj saib. Qhov zoo nkauj. Tsis toj dej los lawm. Coj nkoj dej hauv, coj kub no hauv, lawv coj dej hauv los. ຄົນລະ 50 ຕໍ່ 30 ນາທີ. Nyob qhov twg? Tsev hauv no. Coj nkoj tau dej hauv, khav khav. Kub kub na. Kub los sov. Kub sov. Es kuj tsis mus kov cov koj. Sov tsis muaj yom. Thaum no thaum ib lawm kaw dab tsi na? Thaum no lawv yog qaib ha. Nej cov npoj nab hmo na. Xwm khawb cov txi thiab. Ho dev, ho dev. Peb li ntau ntau peb tsis noj. Txiv dab tsi no? Lawv cog no. Muab dej tso, muab dej tso tawm tag. Lawv tsis pawj xwb yog. Ces nej mus dab tsi? Mus lwj xwb. Nws koj, yog dais rog, dais dub. Mas dwaj, cas lawv tsis nqa cov mas dwaj mus pub cov nas tom na. Txoj kev no pais pem puas deb? Los, txoj kev no pais pem puas deb? Lawv tsis pub tsav tsheb mus, lawv muaj ntawm koj thaiv yom. Koj muaj xyoob loj luaj thiab. Lawv tsis tau phav thab nas laib zoo nkauj yom. Phav thab nas laib tej zoo nkauj tej no chaw ua si ntau ntau mas li yom. Zoo nkauj kawg. Cog nws tuaj no los. Ua ntej qhov no pem. Nyob kev zoo nkauj kawg. Tej no tsav tsheb tuaj tsis laib kawg. Tsis cas lawv tsis pub tsav tsheb. Ua muaj txiv ntau yam kawg, tej no tso nas ntshe vam heev. Ntshe yus tuaj yos tsis tshua pom heev rau qhov tias nws hav zoov loj dhau. Txiv ntau yam npaum no mas tso nas rau ntshe nas ntshe vam heev. Muaj nab hmob hauv qhov lawv a nub laj hauv na. Nab hmob nyaj nab hmob no thiab ntag. Koj lam ho tsis tso nas pem cov hav ntoo pem no qhav dhau yog cov hav ntoo no. Zoo ua si tiag tiag. Ui, txhob hais. Dej npau pem no. Yog tsis yog dej npau, dej txhawm hauv los ho. Koj mus co tus lub raj ntawd ces koj mam thau, taug lej dab tsi koj mus xaiv li. Kuv hlub koj hu. Lawv coj hov laib tas lawm los sau rau cov no. Yog dej txhawm hauv los hab tsis yog dej kub. Kub thiab. Tam ntshe dej txhawm hauv los. Tab sis nws tsis yog, seb kaum av tsis yog qhov no. Seb kaum av kaum ib sim neej. Kuv xav ntshe dej txhawm nws ua. Tsis yog, qhov no ntshe dej txhawm npau npua ntawd dej txhawm. Npau du dam li ntawd. Qhov twg lub no, ob no a? Lub no, cov no puas sov? Koj tsis kov ho. Dej txias txias ho. Ua cas sab pem koj txias txias sab nrad sov sov no mas. Npau lug nram. Dej txhawm kuv xav. Coj lawv sib ua ntaiv mus ne. Xav maj sau ntawv pawg lug rau cov. Kub yog. Ncauj hawv xwb. Ncauj hawv xwb. Ncauj hawv yam. Tsis tau muag tshuaj li. Yog vim li cas as? Sab pem txias txias cas lub pas no ho kub a? Xav tias nws muaj es cov thaj yam nyob rau sab pub hauv ub yam, ces cov dej los ces nws cov ais hob ntawm ntsawj cov dej tuaj yam. Ntxuav tshuaj, ntxuav khaub ntxuav, sawv daws ntxuav. Teb chaws ntxhuav tas kuj tau ntxuav. Teb chaws ntxuav tag tau ntxuav thiab. Ua dej sov tiag. Yog ua cas sab pem ho txias txias no mas. Tsis muaj, kuv kuj nkag dej tiag. Pem qhov lub pas no sab pem muaj qhov dej ntws ntws sab pem txias txias. Cas lub pas no ho sov sov no. Kuv hais ncaj qhov no hauv nws muaj phu fais, nws muaj cov thaj phu fais lab npawj a. Es nws zoo ib yam li cov. Yog, tej cov dej txias txias. Sau npawb xov tooj tib si na, sau npawb xov tooj tso no tib si. Nrhiav tus hlub. Puas los sau ces sau thiab. Sau kuj sau thiab. Kuv nrhiav qhov chaw qhov twg los lawv sau tag tsis muaj chaw sau li os. Sau npe na. Sau kuv, kuv sau kuv thiab koj wb lub npe. Nyiam dab tau sau nyiam na. Sau ua paj vaj cia rau hauv lub pas dej no. Yus twb tsis txaus sau npe. Lawv tab tej no ces lawv sau tag li, tej zeeg tsis muaj chaw sau li. Sau lawm cov tshiab tshiab saum no muaj. Cov qub no ces tsis muaj qhov chaw sau li. Nrhiav daig kuv sau thiab sau. Lawv sau tag li tsis muaj chaw sau li. Lawv sau li ntawd na. Lawv sau tias ມີຄວາມສຸກເດີ້ ສາທຸ ໃຫ້ແຂງແຮງ lawv sau ແຂງແຮງ. Kuv tau sau rau daim no. Na, sau rau qhov no na. Yuav sau tias hlub koj xwb, tiam sis mas yus twb tsis muaj tus hlub ces tseem yuav hlub ib tug li. Kuv sau tias thov kom xyoo tshiab no ntsib tus hlub zoo no xwb na. ແຫ່ງຮັກຂອງຄອບຄົວ saib na. Kuv lub hnub txog tsis lawv tsis txiav. Sau tsis laib zoo, tus pas no loj dhau. Sau npe, koj ntsia no. ແຫ່ງຮັກຄອບຄົວ ຂໍໃຫ້ມີຄວາມ ຮັກ ແຫ່ງຮັກຂອງຄອບຄົວ ຂໍໃຫ້ມີຜົວ ຂໍໃຫ້ຊິເກັ່ງອອກ. Yeej yog ntawd. Lais. Dab tsi no ne yog. ເຂົ້າມາຊົມເພັດ. Lawv sau ntau tias Hmoob los sau npaum, Nplog los sau npaum li, ntawm Hmoob ntawm Nplog ces tej zuj zees tej lawv tseem nplooj no xwb. Puag hauv cov kav loj no mas haj yam sau ntau. Sau ces ntau tiag tiag. Cov no yog cov nyuam qhuav hlav mos mos nws thiaj tsis tau muaj neeg sau na. Ces qhov no ces txaus ntshai txaus ntshai xwb, lub qhov dub nciab rau hauv ces ntau tus twg.